Kiyoso. A big congratulations to our sister singer, dancer Korra Obidi for a new machine. Hello guys, I greet you all according to your time. Welcome back again. Welcome back to my channel. Guys, today I'm super excited because I know you guys know that I'm always happy. Yes, I'm always happy. As I say, I am alive. I'm always happy. I'm super excited because according to my sister Korra, what she just writes for her Facebook page, she say, "Man purpose, God dispose." Yes, I say yes. I really agree for that statement because people dey think am last 2 months, last 3 months, even last month, everybody dey think am say how e go take care of his children, how e go take do this, how e go take pay house rent, wey she finally divorce from her marriage. Everybody dey talk am say how e go take do am, how e go take succeed, how e go take do am. God come still bring am. E never even reach 2 months, he brought her sister from Nigeria to America. E no easy for that one. And he come still get another, do another wonderful thing. I believe say everybody see that motor now. We see it. Just look at the car. This one na machine, no be car. You understand? So in life, when somebody say, "Without me, you no go do," prove that person wrong, because how you take prove that person wrong? You work hard. If you work hard, God go assist you, because what God cannot do no dey exist o. You understand? As I say you work hard, because na Bible still talk am say, "I will bless the work of your hand." In anything you are doing, as I say the work no bring bad thing, I mean, see to the presence of God, God must surely grant, bless you for that work. So everybody just look at her. She's super excited. She's happy because we hear dey see all those social media healer, all those social media family, friends. They just dey talk as they say, "Ah, Korra, go and settle with your husband. How can you take care of two kids? How can you do this? You cannot. Oh, we are not in Nigeria. Your parents not here. Oh. Your relative is not here. Oh. Nobody will support you." They forget that where God say, "This is how things will happen. This is how things will really happen." And wetin come shock me pass, guys, husband, he shock. He shock. Yes, e just e shock because of wetin this good news wey Korra just take come out. E shock. You know say person wey be say, you see say if you leave, you wan frustrate. At the end, na the person come dey go higher. You come dey surprise. You understand me? Because wetin you no expect from somebody, for example, now, you always dey wish that person negative, or you dey always dey expect negative from that person. At the end, you come dey see positive. E must surely shock. That's the reason why Josie, her ex-husband, shock about this machine wey she just got. You understand, guys? Me, I really dey happy for her, and I still wish her more win, more win, more win, peace of mind, because anything wey no dey give you peace, you need to remove am. Even though na husband, even though na brother, mother, no dey give you peace, you give am space, because na peace na im be life. If you get peace, you no go get heart attack. If you get heart attack, die don come. These children wey you go come say, "Because of my children, I go bear," you go die, leave the children. The day wey you go die, you no go even talk about the children again. As you dey life so, you still dey breathe, you need to make use of your life. You understand me? As in, strong. Forget about sickness. Do what will make you happy. Do what will give you peace. People dey talk and say she's irresponsible. She's not responsible. See the way she dress. See the way she do. Her husband know that she's na that work na she dey do before her husband say, "Will you marry me?" So as long as her husband know everything, so her husband suppose to still cope. Woman no shit on you. Na you even shit on the woman. You come still get right to come out for social media, come dey talk and say, she say she shit with me, she cheat for 4 months, for 4 more pregnant, blah blah blah. Guys, no, na you this one take know say who God already bless, no man can curse. So my sister, I'm super excited for you and I'm happy and I wish you more win, more win. May God give you strength to take care of your kids. And I wish you congratulations again. And help me to thank your sister for being there for you. She's really a sister indeed. Understand? Because e hard before you see sister wey go stand by you, say anything wey go happen, we dey. I be your sister. Congratulations to you once again. Guys, if you are lovers of Korah Obidi, just congratulate her, celebrate with her. Because if you celebrate with those who celebrate, celebration go still come your way. Just congratulate her, celebrate with her, rejoice with her, and pray. May God continue to protect her in Jesus' name. Guys, drop a comment. If you are not yet subscribed to my YouTube channel, please don't forget to do me a favor. Subscribe to my YouTube channel and turn that notification bell for me so that anytime I upload a new video, you will be the first person to notify. Thank you so much. See you guys in my next video. Bye. We're at the very famous, famous Little Ethiopia here in Los Angeles, California. People call this place a mini Addis Ababa. A lot of Africans here, a lot of Ethiopians here, Eritreans, and all variety of Africans. We're here to eat some Ethiopian food with my sister. Nancy, say hi. And yeah, we're trying to figure out which one we're gonna use. Are we gonna do Boma or are we gonna do Mercato? There's so many restaurants on here.